Aye ketemu ondel-ondel yang abis nyuci. Hah? Ondel-ondel nyuci? Kok bukannya ngibing ya? Nah, penasaran kan? Cus, langsung aja lihat videonya nih. Oi, Pak, Pak, mari dah, Pak, kemari, Pak, sini, Pak, sini. Ayo Jamile, sini, Pak. Iya, apa? Hai, Ade Pak. apa manggil-manggil aye? Pak, lagi ngapain, dari mana? Abis ngapain sih? Mau kemana? Aye jadi malu. Aye habis nyuci, Po, di sana, duh. Cucian aye banyak bener dah, Po, Po. Lah, ya ampun, nyuci. Ya masih nyuci sih. Lah, pantesan bawa ember. Emang kagak ngibing, Pak? Iya, Po. Ini bawa ember. Enggak, kemarin, Po. Aye udah ngibing dari pagi sampai malam, Po. Baju sampai pada kotor. Kan kemarin hujan. Aye kelembes, Po. Ini aja, Po. Ya, baju kagak ganti-ganti, Po. Sampai pada bau ini, Po. Ya Allah. Pantesan dari tadi bau demek, bawa apa? Iya, Po. Tau-taunya baju empok. Iya, jadi malu, Po. Lagian, Po, ngapain sih manggil-manggilin Aye kemari? Aye pengen minta tolong Po joget buat temen-temen YouTube Aye ini. Ah, joget bagaimana sih? Aye kagak bawa musik ini. Kagak apa-apa, udah muter-muter aja dah gitu. Iya dah, muter-muter dah ya. Lamba mainan YouTube, Po. Iya, makanya udah muter-muter joget-joget ya. Iya, Po. Ntar Aye sawer, duitnya bakal beli sabun cuci ame deodoran biar Po wangi. Jangan kata ini yang Po deodoran. Ini Aye udah olesi sabun colek aja kagak wangi-wangi, Po. Ini kita kayak ya ampun, kudu digerus pakai abu gosok ya, Po. Ah, iya tuh beneran abu gosok, kalau nggak pakai areng sekalian ya. Iya, Po. Pakai kata kayak hitam bener deh ini, Po. Ya ampun. Aye kudu joget bagaimana nih, Po ya? Udah muter-muter aja. Aye mah bingung, Po, kalau suruh joget. Mendingan Aye suruh nyuci dah. Ya udah ya, Po ya. Aduh, Aye sebenarnya kagak enak nih, Aye mau balik dulu ah. Aduh. Kenapa, Po? Aye kagak pede, Po. Lah, kata kayak bau. Ah, lah. Lah kan bau, lah kan pada nonton kagak pada Ah, nyium. tetap aja ah. Aye mau balik dulu ah. Ah, iya, Po ya. Aduh, lagian juga Aye dari tadi joget muter-muter puyeng, Po. Aduh. Ya deh, Po. Salam buat temen-temen yang lain ya, Po ya. Iya, makasih. Ngomong-ngomong makasih banyak ya. Iya, tenang aja. Jangan lupa pakai deodoran. Iya, Po. Aku gosok. Iya, ntar duitnya ditransfer ya. Iya, ntar Duit aja. sawerannya.